Chini Tiprajwk Bwrwi rok bai kaijagui kubun dophani borok rok non-tribal rok chini ST facility ni sujug subida rok no nahari tongmano mwthakrwnani bagui kaisa koktun swikya borom gwnang MLA Ranjit Debbarma norok bini Facebook page o nugui mankha bo kaisa post khaimani o post o bo swikya je Tiprajwk Bwrwi rok no kaijagui non-tribal eba wanji dophani borok rok ST facility nahari tongmano cancel khlaina bagui tini National Commission for Scheduled Tribe NCST ni chairman borom gwnang Ontor Singh Aryan no koktun simani norok nugui mankhana bo Ontor Singh Aryan no kaisa koktun simani mangpili video ni screen no hangka kai chini Tiprajwk Bwrwi rok no kaijagui je kubun bongsoni non-tribal rok je sujug subida no nai tongmano mwthakrwna bagui mo chini borom gwnang Ranjit Debbarma ni kaisa yapiri semung hangka nugui mankhana norok o video ni mangpili video ni screen no.